Ussan-ayi, ilaq ad ḥerkeɣ iman-iw. Ad moderniziɣ cwiya lḥala. Ad d-aɣeɣ la presse. Déjà, ad tfak lqahwa ur cafeɣ fell-i. Sserwaɣ-asen-tt i Willy Clinic. Iḍelli kan, Dda Belqasem Ubercuc meskin, fkiɣ-as afenǧal izeggen-d lweqt. Irreklami-d meskin, nniɣ-as t'es bien dosé a Dda Belqasem, armi k-ttḥibbiɣ bac i k-tt-id-fkiɣ. Inna-k ad ikter Rebbi lxir-ik a mmi, wa iwacu i ttaseɣ ɣur-k? Ijɣem a lxawa mertayen. D amecwar meskin ɣer les toilettes. Yewwet azgen ssaɛa, netta s la xeṭṭbeɣ. Ma nniɣ-ak ixelleṣ, ixelleṣ. Taɛebbuḍt-is tuzzel d idammen. Donc, la presse ay telzem. Wama ma rniɣ-as tilivizyu, ur ttqawmeɣ ara aserbi. Idrimen ad kecmen di kumsi kan. Ɛemmi Ɛli ad issenṣel taglimt. Ad yuɣal d ṣṣeḥ d amɛellem. Ma tura, maḥla kan. Aql-aɣ amzun lqawanin n rriḥ. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aweqt i d-izwar poison-ayi, ass-nni ad iruḥ d aweḥwaḥ. Ma temneɛ deg l'accident, atan labas. Aɛruḍ i yesɛa deg wallen-is. Porte-malheur wa. Yerna remarqué-t waḥed n ddumwa-ayi. D netta i d-ixleq deg les problèmes. Cukkeɣ yella kra fac i yeṭṭewwiṛ. Meɛna ur ɛad ur yessin ɛemmi-s Ɛli. Ḥaṛem ad tafit atan ma ḍewreɣ. Nehra tdewreḍ akka ɛemmi Ɛli. Awi-yaɣ-d yiwet n lqahwa n lɛali, berka ṭṭaɛa d-rfeɛ. Deg leɛnaya-k a Rebbi, amek ɛeddi ɛeddi wass-ayi. Ad k-iqqim dinna am ucikur, taggara ad k-d-ifk 10 dinar. Oui, tout de suite. Ɣas akken ur ttḥibbiɣ ara, meɛna Dadda Saɛdi d professionnel. Le travail, c'est le travail. Xaṭi, kkes ssuf n ṭṭabla axir. Aha, qɛed iman-ik. Tiɣimit a ucikur ur ttḥibbiɣ ara. Lemziyya umbeɛd lqahwa. Ɣas akken d lqahwa, meɛna il faut accepter le règlement intérieur. Ah, c'est bien dosé, hein? Awa, ɣas akter am Dda Belqasem. Safi, ɛemmi Ɛli, tesɛiḍ ula d règlement intérieur. Wama, waɛdi kan sxemt lqahwa. Arju ad markiɣ taya. C'est très important. Akken a ɛemmi Ɛli, i d les idées, ay amxix-nneɣ. D acu tettmarkiḍ deg ukarni-nni? C'est rien, c'est rien. Ixṭa-k ccɣel. Inta tebɣiḍ ad teddiḍ a mmi lqahwa bla kečči? Tuɛer a mmi lqahwa. Ilaq ad tili d spécialiste. Am dadda-k. Yerna ad k-d-iniɣ yiwet. Nekk aql-i cabeɣ dayi. Lḥayat akk truḥ deg usired ifenǧalen d usfaḍ n ṭṭwabel. Meɛna la crise tugi ad tekfu fell-i. Tuɣiḍ ad tdekurajiḍ. Ad tesxerbeḍ leḥsab-iw. Tuɣiḍ ad tesɛerqeḍ tilufa a ɛemmi Ɛli. Ẓriḍ? Ad kem-wteɣ ad tcireɣ tuɣmas-im. Ttqadareɣ-k. Meɛna tikkelt-a k-fellqeɣ. Leḥsab akk isuli, ad tesxerbeḍ. Amek, amek? Sɛiɣ-kem la crise. Combler les crises. Sɛiɣ-tent akk. La crise de chômage, la crise de logement, la crise cardiaque. Acḥal d numéro s udem-nneɣ. Kemmi tura bɣiḍ ad txelqeḍ la crise de logement. Ad kem-wteɣ ad yennejmaɛ wudem-im. Acu la bombe atomique umexluq-ayi. Ḥader kan ad terḍeq ad tegluḍ yes-i. Yernu mačči leḥsab-im sxerbeɣ nekki. Kečč leḥsab-iw weḥd-i, kečč leḥsab-ik weḥd-k. Yerna nekk xeddam, labas ɛliya, walḥemdulillah. Voilà, ɛemmi Ɛli, akka i tt-qqaren tayet salit le moral. Mais il est malade ṣṣenf-ayi. Wa k-dexxel le moral-is ɣer leḥsab-iw. Nekk ur ɛad ur ttefriɣ même pas d yiman-iw, ma daɣ la presse d tilifizyu i xaṭi. Tixer-as kan. Il faut accepter le métier. Azul f wid ixeddmen, widak icerrwen tidi, awal-iw d win iqesden i wid yecban ɛemmi Ɛli. Azul a Cifi, ad tesweḍ kra? Ɣas swiɣ nekk fudeɣ, ɣas ččiɣ mazal lluẓeɣ, nettat tezwar nekk ttabaɛeɣ, meɛna jmiɛ liman ḥaca ma yeqqur uqejjar-is neɣ yeqqur uqejjar-iw. Atta tgazuzt-ik, ax berred-itt. Testeɛfaḍ a yemma, ma? Uma d nekk repreniɣ. Ḥbes ad kem-ṭṭfen ifassen-iw. Ɣleq tawwurt a ɛemmi Ɛli ad dikuliɣ. Hop, ruḥ! Ɛawed ɣleq-itt-id mliḥ. Hop, hop! Ah! Kemm qqar licence baṭel. Tura deg lwadaɛ i s-yellan deg lqahwa. Lɛebd ikker-d mɛa ṣṣbeḥ ad iɛemmer aqerruy-is. Leḥsab-iw qrib ad yali. Ad d-ittṛunfliɣ imzuɣen-iw dayi, ad yessexreb tilufa. Afwad-iw qrib ad ifliq. Ddexxan-is ahat iɣza amdun deg la couche d'ozone. Ẓriɣ a ɛemmi Ɛli, atan ad k-sbeɛɛeɣ deg les dommages et intérêts. Aql-i nniɣ-ak, kra yellan ad t-supportiɣ, ma tdirunjim-iyi ur t-ḥwajeɣ ara. Maca atan ad k-fellqeɣ. Amek, amek? Atan ṣṣbeḥ-ayi ya Laṭif. Ṣerɛeɣ-k-id uqbel ad teṣreɛ. Abbas iɣef-nni ɛebsi agarraw. Ad k-ǧǧeɣ ad tewteḍ axxam-iw. Qqim tura kan ad k-yehdu Rebbi. Nniɣ-ak-d ucac uberrad a latay. Argaz meskin yufeg-as lqermuḍ, d imdanen am kečč i t-irran akka. Yerna anda iruḥ meskin? Yerna kečč ṣṣbeḥ la charge. Deg leɛnaya-k fac ad tḥewwiseḍ. S leɛqel a ɛemmi Ɛli. Ur ttcennif ara. Uɣal. Ɛemmi Ɛli, yella kra. Nnan-as tibki tetteẓẓeg, yenna-yas tban f wacciwen-is. Aya, ṣella ɛlik ya Rasul Allah. Ṣella ɛlihi wa sellama. Ddem-d akurzi-inek, tqerrbeḍ-d ɣer da ɛemmi Ɛli. Waqila d tidet. Yebɣa ad d-iwenneɛ wergaz-ayi. Ya xemmi, bxir i telliḍ? Ça va? Ulac akka wi ṭṭbib. Ah, ɛemmi Ɛli, labas ma tebɣiḍ. Qqim tura teqqimeḍ. Ka ufiɣ medden akk ad ilin bxir. Ad tili lehna, ad teṣfu nniya, ad yewwet lxir, a sidi. Ça va, ça va. Qbel-ik lehna, eǧǧ-iyi ad kemmleɣ. Qqim. Anɛam, ih. Zreɛ yembed. Ṣṣent-iyi-k a ɛemmi Ɛli. Deg ma d-kkreɣ, d ay ɣer ɣur-k deg lqahwa. Ça veut dire d akli aqdim. D tidet. Lameɛna tikkelt ad txelleṣ tikwal xaṭi. Aw, ttu-tt a ɛemmi Ɛli. Drus i k-xellṣeɣ. Ah ya ɛemmi Ɛli. D tidet, aweqt i txellṣeḍ, txellṣeḍ. Ur k-nkireɣ ara. Ihi kecmen-d idrimen-iw ɣur-k. Bien sûr kecmen-d. Wama ṭeyyreɣ-ten. Tessneḍ ɛemmi-k Ɛli ur ittqemmir. D lmuḥal. Duru i d-ikecmen, d lmuḥal ad tẓer tafat. D tidet. Mbeɛd, a ɛemmi Ɛli, akken i teṭṭalayeḍ, mi kfiɣ leḥsab-iw, ffɣeɣ yiwen n résultat. Yerna iṣeḥḥa, ittusemma lḥaǧa ṣeḥḥiyan iṣeḥḥa. Ufiɣ belli lqahwa-yi, ittusemma lqahwa-inek. Ittusemma am akken uɣeɣ-tt par facilité. Amek, amek? Neɣ akken kra k-yuɣen ṣṣbeḥ-a nniḍ xaṭi. Jmiɛ liman yettgallan irgazen lɛali. Awah ad tsuḍeḍ tiṭ-ik. Ih, lqahwa tuɣal d agla-s. D tiṭ n ṭumil. Heyyi-d kan ticekkarin tɛemmreḍ. Ffeɣ-ik zdat ala yarẓek, tizɛakit! Kerheɣ kullec. Surtout wid itetten tidi. Kemmi medden akk tetten-kem, ma d nekk tetten-iyi tidi. Uzzleɣ, uzzleɣ, meɛna ur kem-lḥiqeɣ ara. D acu kan, taxbizt-iw tessirziḍet, mačči am tin wiyaḍ, wid ikkaten neqqel-as iɣimi. Ay tabufuḥan! Si tkem neqqel-as iɣimi, ɛla kan kem-ryineɣ. Fuḥan! Lqahwa tuɣal d agris. Yessuli leḥsab-is ay awal lqahwa. Ruḥ-d ala yarẓek! Qamac usa-d d aɛeyyac yuɣal d anebbac. Lqahwa d aglaw, d rrezq-iw. D idrimen-iw i yellan daya. Anda-t? Terɣem leǧyub. Idrimen-iw atna-d ɣur-k. Yesni seddaw lkumirs-ik. Wernu, d tayen i d la preuve. Tayen nnan-ak daya. Anda la kursi-nni? Akked tɛekkfin lxuḍ. Wanda tectak la ḍulli terkemt. Acu d aglam dayi? Ini-d. D timirit ay d aglam? D aglaw, sexdem idrimen-iw d uɣeddin. Axi terbubt saya. Akken i k-iwi takaskiṭ, akken ara k-ic taqeddiṭ. Ad ičč nanna Saɛdic. Anwa tɛeddi kan akka? Ur ɛad ur ssint ɛemmi-k Ɛli. Yernu kečči, tewwiḍ-as-d udlis neɣ amek? Awa ttluseɣ i ɛemmi Ɛli. Taxbizt-a d nettat ad d-ittabaɛen deffir-i. Meɛna, anda i s-iɛjeb terwel, kra wass ad d-yaweḍ wass-is. Wernu, ay sḥeṭreɣ s ufili-nni. Jmaɛ liman alamma sruɣ-ak kaskruṭ di furgun. Ad teẓreḍ dadda-k Ɛacur Ɛacur. Amek i yekkat nneqlab. Ni amger, ni tabatta, ni taḥerrat, ni zerriɛa. Tu vas voir. Ad teẓreḍ dadda-k Ɛli. Ɛemmi-k Ɛacur Ɛacur. Aha kan a ɛemmi Ɛli, d acu i d-iteddun ɣur-k? Si Ɛacur iqsed-itt-id lqahwa, yebɣa ad k-tt-ikkes. Cifi yuɣal d inigi, attan terwi tebberwi. Qrib rnuɣ da. Jmaɛ liman alma ṭṭfeɣ-ak yiwen n ubugaṭu di Belbel. Tablust-ik ma bɣiɣ ad k-tt-awiɣ, ad k-tt-awiɣ. Tu vas voir. Wa yettmerred ay wuday. Ihi, timlilit dinna, ha? Wanida? Anda ara k-lseɣ am izimer. Iqsed-itt-id, iqsed-itt. Ḥerm ur s-nɛawed ass-agi. Kker. Aw, l'adresse i d-fkan d wayi. Lameɛna ulac ḥedd. Amek akka? Ad steɛfuɣ, ad concentriɣ. Ass-a ad ṭṭfeɣ umcum alamma yeqqur uqejjar-is. Ad s-ɛellqeɣ ijeɛbuben-is. Yerna ur ḥwajeɣ bu lgaṭu ni rien du tout. Ad rnuɣ ad xellṣeɣ bu lgaṭu. Acma ɛelmen ur ten-isṭerḍeq. Lɛali. Nekk ur sɛiɣ ara aqemmuc, nekk ara tiskantin. Yerra s uwday-nni, ass-a ad thenniɣ seg-s définitivement. D lmuḥal fell-as ad d-iɛbes lqahwa. I tura maca as-ṭelbeɣ lmuḥal, maca ad t-investiɣ, ad s-fakkeɣ idrimen-is ufuḥan. Ad s-ḍelbeɣ la presse, ad s-rnuɣ tilifizyu. Waqila ad s-rnuɣ aclimatiseur, les jetables. Meɛna ɛemmi Saɛdi d argaz. Rẓag s netta s idrimen-is. Ay yefkan lehna ad ibeɛɛed i ubrid-iw. Yerna ma tḥerṣ akkit. Ma tḥerṣ akkit. Zemreɣ ad d-aɣeɣ lḥeqq s ufus-iw. Jmiɛ lmara tuḍal ma basiɣ fell-as. Ɛemmi Ɛli, ɛemmi Ɛli, lxuf ulac. Azul a ɛemmi Ɛli. Yati, acu ur d-iqqim deg uɛebbuḍ-iw? Ur sɛiɣ s wacu ara k-sfejɛeɣ. Temcumt kan i ṭṭafar. Lekdeb deg wayen ur teẓri. Nekkart-as-d a ɛemmi Ɛli. Ula d nekk nwiɣ bekkreɣ. Aziɣ tezwar-iyi. Ɛemmi Ɛli ttbekkiḍ. Ifker-iyi ccɣel-is physique. Cifi, ilaq-am ma yi-tɛawneḍ, ha? Atan ad ttekleɣ fell-ak. Yax a mmi ttḥibbiɣ-k. Ttakeɣ-ak-d lgazuz. Aha, ɛawen-iyi a mmi, ha? Yemkin wissen aweqt ara tefru taluft-iw d temcumt-a. Ugadeɣ ad teglu yes-i. Amek, amek a mmi? Nekk waqil ur d-ittas ara Ɛacur. Akken axir ad s-awiɣ lmatch forfait. Assalamu ɛlikum. D kečč i d ɛemmi Ɛli? Anɛam, ih. Waqila d nekk. Yella kra tebɣiḍ? Nniɣ-ak, ma tebɣiḍ ad ternuḍ kra iɛeqqayen, ad dafɛeɣ fell-ak. Taluft-ik d ayen isehlen, tban am yiṭij. Ɣas xemmem, meɛna rapide, ah? Amek, amek? Aw, amek i nemsefham? Ad tmesxer kan fell-as a Si Ɛacur. Bɣiɣ kan ad ǧǧeɣ ttxemmim. Ad sɛerqeɣ kullec. Tayni c'est une technique a Si Ɛacur. Awa, ttekleɣ fell-ak a Si Mhenni. Ah, d acu i tenniḍ a ɛemmi Ɛli? Ruḥ akken ay as-d-uzay! Siwa ɛebbuḍ i d-ittbin zik! Efk-iyi lehna! Uday. La. Kkes amikru. Wid i yellan akk da ad bedden! C'est le beau gosse ad tekcem. Riya. Yak Riya! I tura tekkat-d di tɣimit kan, eh? S yisem n ugdud, lbaṭel ad t-nhudd, nekkni akka i d-neqqar. Grifu, awi-d ddwasa. Ǧuxtel a sidi. Azzel awi-ten-d, ɣas ad nusa ihi. Azzel, ḥerrek iman-ik. Ur tqelliqet ara, ha? Mazal lḥal. Ɛica tessawal. Anɛam a sidi, nekk d Cci Ɛacur ur nettqelliq ara. I kečč a ɛemmi Ɛli? Ttqelliqeɣ. Umbeɛd i k-ḥermeɣ ad ttqelliqeɣ, ah ouais? Win yettqelliqen ad t-fellqeɣ. Xaṭi, xaṭi, keddmeɣ. Xaṭi, xaṭi, keddmeɣ ur ttqelliqeɣ ara. Ḥader kan a Si Mhenni. Ɣas bdu lferḥ-ik tura. L'affaire-ik ad k-tt-id-awiɣ, meɛna ɛlik ɣir bimahum. Ruḥ kan, annect-a d ccɣel-iw. Jmaɛ liman awah ad fakeɣ akk lmelk-iw, ad gluɣ s wagla n lǧiran-iw. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ur d-klis awiɣ lqahwa, ur sufeɣ ifassen-is f uqerruy-is. Mačči d wa i s-iniɣ. Ur teqliḍ la tsusem-nneɣ a Hennawi. Awi-t-id axir wala i d-ittbin wudem-is wi. Jmaɛ liman ur qqleɣ ad d-yas, da yessenyaɣ lkuṭra d les cauchemars. Ata dossier a sidi. Umwaǧa tfak leɣna. Awd ar da. Awd ihi ad nefru taluft n lqahwa gar Ɛli Uzaɛter d Ɛacur Uɛacur. Qebz acifi d inigi. Ɛli Uzaɛter. Anɛam a sidi. Aweqt i tluleḍ, d acu i txeddmeḍ, anda i tzedɣeḍ, isem-is i baba-k, isem-is i yemma-k? Luleɣ taggara n lexrif. D timiziwin deg lbuṭiḥ-nneɣ. Iskiddib, tḥerma d tihḍa n lbuṭiḥ. Lxedma-inu d aqahwaǧi, zedɣeɣ deg texxamt ufella, din i gganeɣ. D mmi-s n Ɛmara d Friḥa. Tesɛiḍ amḥami? Sɛiɣ Rebbi d amḥami. D netta akk axir. Rriḥ, ur tessawal ara lmenni. Ɛacur Uɛacur. Anɛam a sidi. Aweqt i tluleḍ, d acu i txeddmeḍ, anda i tzedɣeḍ, isem-is i baba-k, isem-is i yemma-k? Nekki d Ɛacur Uɛacur. D amɛellem n lqahwa. Luleɣ le 10-10-1970. Baba d Aɛacur, yemma d Taɛacurt. Ttawiɣ-tent akken kan d tiɛcartin. Tesɛiḍ amḥami? Anɛam ih, d Si Mhenni. Xebz acifi. Aql-in da. Ini-d ḥader. Yerna d acu i tɛellqeḍ akka? Tayi d nettat i yi-iɛellqen, mačči d nekk. Awah ad teṭṭfen ifassen-iw. Aweqt i tluleḍ, d acu i txeddmeḍ, anda i tzedɣeḍ, isem-is i baba-k, isem-is i yemma-k? Ur cfiɣ aweqt i d-luleɣ. Ici wacu akk i d-luleɣ. Lxedma-inu ṭalaɛ habeṭ. D amezdaɣ n lqaɛa. D mmi-s n tmurt. Tukur. I kečč a Si Mhenni, présente-d iman-ik. Anɛam a sidi. Nekkini d Si Mhenni bu lḥenni. Xirriǧ maɛhad lfectik bimtiyaz. Ɣriɣ ɛilm lheftik u taktik ila axirih. Liɛrab, lqawaɛid, limla, tarix, tarix ad ddin zza. Mazal a sidi, mazal. Akarṭab-iw yeččur d les diplômes. Aqerruy-iw d l'encyclopédie. Rniɣ sɛiɣ la licence deg ɛilm lkalam. Awah, d aqemqum. I tmaziɣt? Kečč a lɛaḍus n Naṣer. Si Ɛli, d acu i d apṛublem-ik? Anɛam. Anɛam a sidi. Lqahwa d aglaw, tibirit d aglaw. Yir lɛebd ay yebɣa ad iglu s tmicwart-iw kan akka. Keddab. D acu ara tṭelbeḍ? Ad ittu tamɛayt-a n lqahwa i yebɣa akka ad yerr d agla-s. Ad irnu ad yefk lehna. Wa yi-d-ifk tibirit-iw. D aya kan, d lḥeqq-iw kan i ṭṭalabeɣ a sidi. Ruḥ tibirit-iw. Nwiɣ ad jemɛeɣ d asouvenir, tessulfaḍ-d akk taluft-a fell-i. Grifu, marki-tt. Marki-tt nniɣ-ak. I kečč a Si Ɛacur, d acu i d apṛublem-ik? Anɛam a sidi, nekk ara d-ihedṛen ɣef Si Ɛacur. Iǧi ur sɛiɣ ara aqemmuc ad d-ihedṛ. Ihi s wacu i k-tettelxbat? Nɛam, s wacu? Kiyya ayo. Nniɣ-ak a sidi, Si Ɛacur d argaz n lewqet, d lfahem yessen, d aqemqum deg l'économie de marché. Yettsellik-itt ula deg l'anarchie, ha? Yeɛni, yezmer-as. Yanvisti meskin xilla deg lqahwa. Seg wasmi teldi, d netta yettxelliṣ. Tikwal 1000, tikwal 2000. Normalement, tura dayen, tuɣal d aglas. Mazal kra? Kemm i s-d-iḥettmen ay wuday? Mi teggareḍ iman-im ɣer win i kem-ixṭan? Kemm i yeɣran? Terriḍ deg thuddit a ccmata. Terriḍ iman-ik d l'encyclopédie. Anɛam a sidi. Jmiɛ liman ara yeskiddib. Rriḥ, rriḥ ṭṭef taqemmuct-ik, tɛedda nnuba-k. Argem a ɛemmi Ɛli, maɛlic, ad ixelleṣ Si Ɛacur. Meɛna ad k-d-iniɣ yiwet. Akk tuɣalim ad tettuḍ lḥeqq. Aha kan ad k-zeyreɣ tiquftin. Ala, neɛya deg uẓeyyer, nɛawez nebker, nettraǧu ad tecbu talwit. Waqila lebɣi yexṣer, ṣṣbeḥ yuɣal d tameddit. Ur ttṣuṣumt ara? I kečč a Si Ɛacur, d acu ara tṭelbeḍ? Nniɣ-ak a sidi. Rǧa, rǧa, tayeḍ ṭṭlab d nekk, ad s-gonfliɣ la liste. Tamezwarut a sidi, ṣṣday n lqahwa belli d aglas, ad tt-yettu définitivement. Wernu, aɣlaq i yeɣleq lqahwa ass-a, ur texdim ara ad t-ixelleṣ. Acḥal? Ay sin tigdin, acḥal i d-iggar deg wass? Acḥal a Si Ɛli? Ma temmut akk 200000. Ihi, s neḥseb 300 000 ussan, tḥerrek lḥala. Rǧa, rǧa! Imi yecqa kan ɣer lexlaṣ, ad ikemmel ad ixelleṣ Si Mhenni. Grifo, marki-tt. I kečč a Cifi, d acu i mi tḥeṭṭreḍ? Ḥeṭṭreɣ imi d-yeɣli yiḍ, ccer d usemmiḍ, allaɣ yeǧǧa-t usirem. Ayen i ẓriɣ yesderɣel tiṭ, d ifadden uceṭṭiḍ, ur nesɛi d acu ara nexdem. Xah ya xah, xah ya xah, d acu kenwi win yettxelxem lhemm? Wa yettadawim i nekki. Ay ttawim kra izimer-iw ad tuɣ zik s ulac, ḥaca win ara idawin les problèmes-is. Tellement que les problèmes, ṣṣura-w tuɣal d nneqlab, ɣas akken tecbeḥ lameɛna tenqes. Taluft-nwen tuɛer nezzeh. Ih, ih, ruḥ. Dayen, ufgen iyuzaḍ-ik a ɛemmi Ɛli. Anda i rran? Ruḥ ṭṭef-ten! Ḥerrek iman-ik! Balak ad iruḥ. Qqim da, ad tt-id-ɛawnen deg usiweḍ. Yalla, ruḥ ma yegrin ma qqlen-d, yalla! Ḥerrek! Waqila hnaya. Ulac a sidi, wellah walu! Ur ttluḥqem ara? D acu mi tlaqem ɛenta? Yerna kečč ad d-iniɣ ẓẓay. I kečč, čči tagercal? Sani yesseɣli. Akken, akken umbeɛd ad msefhameɣ did-wen. Tesṛuḥem-iyi taqeṭɛit iyuzaḍ. Taluft-nnun ur ẓriɣ amek ara tt-fruɣ. Tuɛer nezzeh. Mazal kan iyuzaḍ-nni dewwiren gar lexyal n wallen-iw. Ur ɛlimeɣ ma d izeggaɣen-nni neɣ d imellalen n trisiti. Nɛam a sidi Lbugus. D acu? Hder! Hder! Taluft-ayini, ad k-ɛawneɣ seg-s. Ad k-d-bessṭeɣ tilufa, i wakken ur tettruẓuḍ aqerruy-ik. Ihi a sidi Lbugus, d ayen ibanen. Si Ɛacur meskin, tenɣa-t lxedma. Tellement ixeddem, yuɣal mort-vivant. Am ack-as ula netta d abugus, ur yestahel ad yesɛu lqahwa. Ihi a sidi, d ayen isehlen maḍi. Yak nettnadi ad ɛedlent tlufa, nettnadi ɣef wayen ur nelli. A sidi Rebbi subḥanu akka i yebɣa. Ixleq afuyan, yerna-d aḍeɛfan. Awezzlan, yerna-d aɛlayan. Ila axirihi. Donc a sidi, ma yella ɛemmi Ɛli yesɛa tadellaɛt, amek ara s-ternuḍ tayeḍ, ad yuɣal yesɛa snat? Si Ɛacur meskin, ula d yiwet ur tt-iɛriḍ. Dellaɛ, ya uxlul dellaɛ, efk-iyi-d afejwar. Dellaɛ-nni i yetbeɛ iyuzaḍ-nni. Kemmel a Si Mhenni, kemmel. Ihi a sidi, kif kif, am taluft-ayi. Neɣ-d lmizan tewzneḍ, ma telmeḍ, astaɣfirullah, ma iɛǧeb-ak lḥal i Si Ɛacur, lḥemdullah. Ihi. Ihi, imi d-nesla, Nessuli nesṭer, nufa Ssi Ɛli yesɛa lḥeqq. Ssi Ɛacur ulac. Ma fkiɣ-as lḥeqq i Ssi Ɛli ad yuɣal yesɛa sin. Ah, mačči d lḥeqq. Ihi ad s-t-fkeɣ i Ssi Ɛacur. Grifu marki-tt, dayen testberz. Yallah, ssi. Yallah. Sɛiɣ kra n tfellaḥt i kacifi. Tḥerm tafellaḥt ur tt-sɛiɣ ur tt-ɛriḍeɣ. Wayeḍ lbaṭel aberkan wayi. Wayeḍ lbaṭel aberkan deg uxxam aberkan. A ziɣ a tergul texbizt. Xali s-imlan abrid. Ma d nekk, ḥerm yemma melmi ad tebɛek, melmi ad tdikuk. Nekk s azgum a Ssi Ɛacur, siwa lḥeqq ara k-d-awiɣ. Aya nnagar-aneɣ kan, ha? L'affaire-ik tuɛer nezzeh. Ah ouais, c'est très compliqué. Meɛna, ssiman-ik d l'affaire. Awa ma ttekleɣ fell-ak. I tura, akken i ṭelbeɣ i tḥekkem? Bien sûr. Wa tura tin tura. Awa ṭelbeḍ abernus-is, ad k-t-id-awiɣ, ulac-iyi. بارك الله فيك a Ssi Mhenni. Safi lqahwa tuɣal d aglaw, ah? Baraka ɛlik a Ssi Ɛacur. Meɛna tura, ilaq ad tesferḥeḍ akken i k-sferḥeɣ. D tidet, wellah ar yesferḥ-iyi ɛemmi Ɛli. Awa ak-d-iniɣ. Anɛam. Ruḥ kan ɣer ɛemmi-k Ɛli, ula d kečč ad k-yessefreḥ. I kečč i teḥkem. Amek akka kečč? Lḥeqq mačči d agla-k. Wwiɣ-ak-t-id. Tura tezgel ma teṭṭfeḍ. Ma tebɣiḍ ad tsuḍ latay, ɛeddi-d, ssent lqahwa. Ma d lexlaṣ, tbeɛ kan deg ɛemmi-k Ɛli. Aya, salamu ɛlikum. Cazgi. Nfɛen lfestik. Nɛan lfestik. Nɛan taktik. Ruḥ kan a Ssi Mhenni. As-teṭṭef amcic. La teqqel amcic. Ffɣent-aɣ tirga mxalfa. Ayen akk yenɛettab ɛemmi Ɛli d widak icuban ɣur-s, iɣellet-it Ɛacur d tmital-is. Anda llaten? Anda llaten yirgazen? Widak ad d-irren i umɣid azref-is. Anda llaten widak iseften tagut? Tuktut tuɣal d awal kan. Tuktut tuɣal d awal kan. Ḥusseɣ ifadden-iw dermen, lǧetta-w ffɣen-tt idammen. Waqila d lmut. Waqila d lmut. Ah! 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 Waqila. Ah! Amek i yuɣal meskin? Amek i s-xedmen wussan? Ah! Ah! Atta lmut tuṭeḍ! Atta lmut tuṭeḍ, lebɣi ur tewwiḍeɣ ara! D acu, d acu a Cifi, d acu? Atta lmut tuṭeḍ, lebɣi ur tewwiḍeɣ ara! D acu, d acu? Taxbizt-ayi tamcumt! Taxbizt-ayi tamcumt yesserwan tasawent! Ataya! Axi-tt a Cifi! Ur ttagad, aql-aɣ zdat-k! Ma xla. Nesɛa amezruy d alqayan, d win akken ur sɛan leǧnas. Masensen d Yugurten, i Tmazɣa mmagren lsas. Yefka-yaɣ-d Ṛebbi ur icuḥ, lebḥer, ssaḥel, ṣṣeḥra. Abeḥri yettarra-d ṛṛuḥ, tamurt n yal d lɣella. Kkret ad nebnu tamurt. Kkret ad nebnu tamurt seg wul yeṣfan d nniya. Idammen i teswa tzemmurt, tilaq ad d-fken lɣella. Ɣurwet, ɣurwet i wakken ad nettut, ɣurwet i wakken ad nettut izmawen-nni ɣer Fransa. Gren lsas yeggra-d ɣur-neɣ, gren lsas yeggra-d ɣur-neɣ, tilaq ad nkemmel lebni. Ad nḥemmel tamurt-nneɣ, nekkni s warrac n tlelli. Asirem i lejdud-nneɣ, leɛlam ad iqqim yuli, leɛlam ad iqqim yuli. Tɛedda-d tefsut d taberkant, tilas wacḥal d ilemẓi. Tuddar timdinin ḥeznent, yeggumma ad yekfu imenɣi. Tamurt-nneɣ d tamellalt, S idammen i tura tlelli, s idammen i tura tlelli. Nebɣa iṭij ad icreq, nebɣa iṭij ad icreq, nebɣa lḥeqq ad yenṭeq, nebɣa ilemẓi ad yecnu, Biciku daɣen ad yaru, yal yiwen azref ad t-yesɛu, yal yiwen azref ad t-yesɛu, yal yiwen azref ad t-yesɛu, yal yiwen azref ad t-yesɛu. Ihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi teqqimem almi d taswiɛt-a ɣur-neɣ. Ihi, taceqquft-ayi-nneɣ mazal-itt c'est une maquette, mazal teḥwaǧ lxedma. Akken i tɛelmem, même pas ccher i tt-id-nessewjed. Oui, c'est des éléments d ijdiden akk. Nebɣa ad sen-nefk une chance bac ad kemmlen ɣer zdat, ncallah. Ihi, tapyast-a mazal ad tt-nexdem, ad tt-nkemmel, ncallah, ad tt-nessali bac ad twenneɛ akken iqum. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara kan, ad wen-d-qeddmeɣ les éléments i yuraren akka-yi. Si Ɛacur d gma-tneɣ Mezwud Ɛebdelḥaq. Wa d Grifu, d Ɛabid Namer. Wa d Asirem, yiwen Usirem d Ḥmed. Wa yella d Cifi, l'acteur principal de la pièce-ayi, d Raziq. Yiwen uɛesker d gma-tneɣ Meṣṭafa. Yiwen uninǧa d atiṭuḥ n witi deg umun, d Naṣer. Wa yella d Si Lbugus d Yidir. Si Mhenni d Ɛmiruc. Asirem wis sin d gma-tneɣ Menṣur. Ma yella d Ɛemmi Ɛli d Meṣṭafa. Ihi, tanemmirt, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. La chorale.